الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай дуьйцур ду тахана сигарка озарх лаьцна, цунах хуьлуш долу къа, цунах хуьлуш долу зе дуьйцуш. Баккъалла и Ӏеса хилар, и къа бусулба нахана юккъахь даьржина иза. АллахӀ Дала къинхетам бина воцург, дукха наха и сигарка узуш, и лазар, и ун даьржина бусулба нахана юккъахь. АллахӀ Дала боху Къуръан чохь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вуьйцучу хенахь: «ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث». Иза Делан элчано царна цӀенниг, диканиг хьанал деш виъна ву иза, вониг, ирча долу хӀума хьарам деш виъна ву иза. И вон хӀуманна юкъадогӀуш, иза ирча хӀуманна юкъадогӀуш ду-кх сигарка. Иштта Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا ضرر ولا ضرار». Шен дегӀана зе дан а мегаш дац, кхечу нахана зе дан а мегаш дац, боху АллахӀ Дала, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Баккъалла и сигарка узуш волчу стага ша хӀаллаквеш ву цо. Ша шен куьйга хӀаллаквеш ву цо. АллахӀ Дала аьлла: «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة». Шайн куьйга шаьш хӀаллакдаре ма кхийса. Иштта боху АллахӀ Дала: «ولا تقتلوا أنفسكم». Шайн догӀмаш ма дайа, шаьш хӀаллак ма де, боху АллахӀ Дала. «إن الله كان بكم رحيما». АллахӀ къинхетаме ма ву шуьца. АллахӀ къинхетаме ма ву шуьца. Ша хӀаллаквеш ву цу стага, шен дегӀ хӀаллакдо цо, шен могушалла хӀаллакйо цо. Дуккха тахана гучудуьйлуш долу лазарш, рак хуьлийла иза, садеӀаран я дега цамгарш, и сигарка бахьана долуш хьан гучуюьйлу уьш. Иштта и сигарка узуш волчу стага даьхни дойу цо шен, хӀора и сигарка оьцучу хенахь, и сигаркин ботт оьцуш, цунах дӀалуш ахча ду цо, АллахӀна Ӏеса хиларна тӀехь хьовзош ду цо и ахча. АллахӀ Дала боху: «إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا». Баккъалла АллахӀа делла долу даьхни Ӏеса хиларангахь дойуш болу нах, уьш шайтӀан вежарий ма бу уьш, боху. «وكان الشيطان لربه كفورا». Баккъалла а шайтӀа АллахӀана дуьхьал даьллачарах ма ду иза, цуьнца керстанал динчарах ма ду иза. Цундела бусулба стаг хила везаш вац шайтӀан ваша. И хила везаш вац шайтӀан тӀаьхьа вовшаш, АллахӀа шена делла долу рицкъ АллахӀна Ӏеса хиларгахь дӀахьовзош хила везаш вац бусулба стаг. Ойла йича тахана бусулба наха, ша доккхуш долу рицкъ АллахӀана Ӏеса хиларг дӀа муха хьовзор ду? Хьуна АллахӀ Дала луш долу рицкъ ахь муха хьовзор ду иза АллахӀана Ӏеса хиларна тӀехь? Хьох АллахӀа бина болу къинхетам, эцу АллахӀа хьуна бина болчу къинхетамна шукар а ца деш, цунна хастам а ца беш, Ӏеса хиларг муха дойур ду хьан АллахӀа хьайна делла долу рицкъ? Тахана бусулба нах хьашт болчу хенахь, тахана бусулба нахана рицкъ даларе хьашт болчу хенахь, хьо тахана сигаркаш оьцуш ахь ахча муха дойу, хӀай лераме бусулба стаг? Тахана, масалан, ахь хьайн ахча хьаэцча, цхьа зарплата хьайн, цхьа алапа ахь хьаэцча, и алапа хьаллатийна, ахь дагош нахана гича, цара эр дара-кх, и лар тӀехь вац, дика а вац аьлла. Ахча муха дагор ду аьлла. И ахча дагош ву-кх хьо тахана сигарка эцна, цунах сигаркаш уьйзуш, и сигаркаш уьйзуш волу. И ахча дагийна а ца Ӏаш хьайн куьйга, хьайн дегӀана зе а деш дагош ду-кх ахь иза. И дагорах а совнах, хьуна цунах хир долуш таӀзар ду-кх, Ӏазап ду-кх къематдийнахь. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تزول قدما عبد يوم القيامة». Къонах меттахвер ма вац, стаг меттахвер ма вац къематдийнахь ша волчера, АллахӀа цуьнга хатталц диъ хӀуманах, цуьнга хоттур долуш ду: «عن عمره فيما أفناه، فيما أفناه». Цуьнан хенах хоттур ду цуьнга, хьайн хан мича хӀумангахь яйира аьлла. Тахана сигарка узуш волу стаг дуккха хан йойу-кх цо дийнахь. Дийнахь, масалан, пхи сигарка ме ца оьшчи, хуьлийти хӀора 5 минот хьалаьцча, 25 минот йойу-кх цо шен. шен дахарх 25 минот Аллахьна Ӏеса хиларгахь йойкъу цо, яка цо и сигарка уьш яйча. Хьоьга Аллахь хоттур долуш ду хьайн хан мича хӀумангахь яйрахь. وعن علمه فيما فعل. Цуьнан Ӏилманах хоттур ду эс Ӏилманца хӀун Ӏамал йира аьлла. وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. Цуьнан даьхних хоттур ду Аллахь Дала цуьнга. И даьхни мичара даьккхира, и даьхни мича хӀуманга дӀа а хьовзийра. Ала волу къематдийнахь Аллахь Дала хьайга хаьттича, хьайн даьхни мича хӀуманга хьовзийра аьлча, сигаркаш оьцуш дӀахьовзийра ас, я Аллахь, ала волу хьо. Ас хьайна делла долу рицкъ мича хӀуманга хьовзийра аьлча, сигаркаш оьцуш дайира ас, ала волу хьо. Аллахь Дала бохуш хилча, ша делла долу рицкъ шена Ӏеса хиларна тӀехь, и рицкъ дойуш болу нах шайтӀан вежарий бу уьш аьлча. ШайтӀан ваша хила лаьа хьуна, хьай лераме бусулба стаг. ШайтӀан некъан тӀехь ваза лаьа хьуна. Иштта и сигарка озаро, и цунах хуьлуш долу зе цу стагана кхачам хуьлуш дац иза. Цунна тӀехь сецца дац и зе. И зе кхечу нахе дехьа долу иза. Чохь и сигарка узуш хилча, хӀусамненан, хӀусамнанна зе хуьлу цунах, берашна зе хуьлу цунах, лулахочунна зе хуьлу цунах, арахь нахана зе хуьлу цунах, уллехь волчу доттагӀана зе хуьлу цунах. Царна хуьлуш долу зенах хьоьга Аллахь Дала хоттур долуш ма ду. Хьайн дегӀана дина долчу зенах Аллахь хоттур долуш ма ду. Иштта цунах хуьлуш долу зе, вон хьожа йогӀу цунна, уллехь къамел деш волчу стагана зе хуьлу цунах. Пайхамара аьлла хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من أكل البصل والثوم والكراث فلا يقربن مسجدنا، فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم. Баккъалла хох биънарг, я саьрмасакх биъна волу стаг, вай маьждиган герга ма вогӀийла. فإن الملائكة, и бахьана хӀунда ду и маьждиге вон хьожа а йохьуш ца вар? ХӀунда аьлча маликаша تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم. Адам тӀаьхьенна хуьлуш долчу хӀуманах зе хуьлуш ду шуна маликаша. Вайна и хьожа езаш ма ца хиллара, иштта маликашна а ца еза шуна. Аллахь Дала хьанал бина болу хох, хьанал бина болу саьрмасакх, эцун хьожа а йий, и баба а йий, цунна хьожа а яхьаш маьждиге ма вола аьлча, Аллахь хьарам дина долу сигарка, цунна хьожа а йохьуш ма вогӀур ву бусулба стаг маьждиге. Ткъа и сигарка оьзна, хӀан, сигарка оьзна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиге герга ма дуьйла аьлла, хох бийначунна, ара сигарка оьзна, Аллахь хьарам йина, сан багара йогӀуш вон хьожа, со маьждиге ца воьду аьлча, тӀаккха а хьайна деш зе ду-кх ахь. Сигарка узу ахь, маьждиге вахар дуьту ахь. Оццул йоккха ял юьту-кх ахь сигарка бахьана долуш. Ткъа хьо оьзна вахча а маликашна зе а до ахь. Шинне агӀора зе хуьлуш дерг хьуна ду-кх. Цхьаболчу наха олу: «И сигарка йита-м ца ло соьга. Хала ду суна и сигарка йита». Баккъала мархий баттахьа, марха кхобучу хенахьа, мел кӀезиг 10 сахьтехь ца вушахь хьо. Иштта кхидолчу деношкахь Ӏалур ву хьо, нагахь санна баккъалла а Аллахь кхера а кхоьруш, Аллахе дуӀа а деш, хьайна гӀо дар а доьхуш, баккъалла а бакъ хилахьа, Аллахь Дала гӀо дийр ду хьуна. Вай хила везаш вац бусулба стаг, соьга йита-м ца ло и, бохуш, иштта хила везаш вац бусулба стаг. Я Аллахь, хӀара хьарам ду-кх. Ахь хьарам дина хӀума ду-кх хӀара. سمعنا وأطعنا. Я Аллахь, ахь хьарам динарг хаза а хезна тхойна. Тхо муьтӀахь а хир ду-кх аьлла. И шена хезначул тӀаьхьа, хьарам дуй хиъначул тӀаьхьа, я сохьтехь дӀакъаьсташ хила везаш ву бусулба стаг. Аллахь Дала къаркъа хьарам динчу хенахь, Анаса дуьйцу, ша къаркъа нахана хьадуттуш волуш, цхьа геланча виира цо, элира: «Баккъалла Аллахь Дала хьарам дина шуна къаркъа». Цул тӀаьхьа аят дийшира цо и хьарам дина долу аят. И шайна хезчи, оццул къаркъа молуш, и къаркъа дезаш хилла болу и Ӏарбой, и цхьа аят хезчи, и бага хьал ца хьуш, эццехь латта тоьхна вахьа. Аьтта дӀадаьккхира цара иза. Царна цхьа аят тоьаш хилла, царна цхьа хӀума тоьаш хилла. Мел чӀогӀа царна дезаш долу хӀумангахь, АллахӀа хьарам дина аьлча, «سمعنا وأطعنا». Я АллахӀ, ахь бохучун муьтӀахь ду-кх тхо. Иштта хила веза бусулба стаг, соьга йиц ца ло бохуш долу хӀума шайтӀано хьуна дагатуьйсуш хӀума ду иза. Диц а луш хӀума дан а дац. Ахь и дитчи, хьуна АллахӀ Дала диканца бекхам бийр бу дуьнен чохь а, эхартахь. Хьуна дикачу агӀо АллахӀ Дала хуьйцур ду иза. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إنك لن تدع شيئا لله عز وجل إلا أبدلك الله به ما هو خير لك منه». Ахь цхьа а хӀума дуьтур ма дац АллахӀ дуьхьа, АллахӀ Дала ахь дитина долчу хӀуманал хьуна гӀоле дерг хуьйцуш бен. Цул а гӀоле дерг АллахӀ Дала лур ду хьуна. Ахь сигарка йитарца АллахӀ Дала хьуна ял лур ю иза дуьххьарниг. АллахӀна муьтӀахь хуьлуш ву хьо, Цо хьарам динчу гена волуш ву хьо, ахь и етар бахьана, йитар бахьана долуш АллахӀ Дала кхин а диканца, дикачу агӀо дика хӀума хуьйцур ду хьуна. Могушалла лур ю хьуна АллахӀ Дала. Кхин хӀума, кхечу хӀуманах самукъадалар лур ду хьуна АллахӀ Дала. ТӀаккха сигарках самукъадолуш хьо валахь, хьуна АллахӀ Дала Ша хьанал дина долчу хӀуманах самукъадалар лур ду хьуна. Ял лур ю хьуна АллахӀ Дала. ШайтӀано Ӏехаво стаг даима, оьгӀазвахчахь узу ас, оьгӀазвахча, собар оьшучехь АллахӀ Дала сигарка оза ца боху. «واستعينوا بالصبر والصلاة». ГӀо лаха боху собарца а, ламаздарца а. Иштта хила везаш ву бусулба стаг собаре, ткъа сигарка озарца хила везаш вац иза. Сигарка ца оьшу сан сагатло, олу. Сагатлуш валахь, гӀайгӀане валахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа ма Ӏамийна вайна: «اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل». Бохуш, я АллахӀ, гӀайгӀанах, сингаттамах ларвехьа со бохуш долу. ДоӀа де, АллахӀ Дала дӀабоккхур бу хьоьгахь болу сингаттам, гӀайгӀа. Цундела шайтӀане Ӏеха ма вайта, хӀай лераме бусулба стаг. Ткъа шайтӀан вежарех ма хила, АллахӀа хьайна делла долу рицкъ. Цо Ӏеса, АллахӀна Ӏеса хиларангахь дайа а дойуш. Эстехь кхачам бу, кхин сов дуьйцур дац вай иза, баккъалла а Делах кхоьруш волчу стаганна цхьа аят тоьаш ду. Эстехь дӀадерзор ду вай, والحمد لله رب العالمين.